Azul d ameqqran, tanemmirt-nnun a wudmawen neɣ d-iddan zi la Kabylie. Ass ameqqran aya yedmun tarwa n Umaziɣ anda llan. Ɣur-i ict n tmedyazt, imcinna nniɣ, tella la chanson n Idir qui rend hommage à la femme amazigh, s yat la chanson, ya s-yettini Ssendu. Ici au Maroc, on a aussi cette chanson, s yat la variante n sudiste, chez la femme des Aït Ḥdiddu, taqbilt n Aït Ḥdiddu. Bon, je vais chanter la chanson, ssitimeɣ la voix ad tili tecna. Bon, je commence. A tassenda tawsendutti yakk ufus n mudi. Tassenda tawsendutti yakk ufus n mudi. Yin twul n maɣu yeqqim lxir i umazir. Tassenda tawsendutti yakk ufus n mudi. Ida teddu ɣer dinni yexti gemmin lḥuda. Tamezda tawla yexṣin uyus uswadif. Ida teddu ɣer dinni yexti gemmin lḥuda. Tamezda tawla yexṣin uyus uswadif.